rhoi I thema dioddef yn obeithiol yn 2 Corinthiaid 1 ag adnod 1 I 10. 2 Corinthiaid 1 ag adnod 1 I 10. Mae croeso chi ystyn eich Beibl, neu mynd at eich app a'i ffindio fo. Yna fe ffindiwch chi yr ail lythyr sgwennodd Paul at y Corinthiaid. Mae genna fi 6 pwynt bach syml. A Paul yn mynd wedi dysgu am ei gyfyngiadau fo, limitations. Mae o'r rhannu efo ni be mae wedi dysgu am drigaredd Duw. Mae o'r rhannu efo ni sut mae o wedi dioddef fel Crist. Be di grym yr atgyfodiad yn ei fywyd o. Sut mae wedi gweld gwerth annog eraill a grym gweddi. Mae allai bod yna 6 bregaeth yna, ond un bregaeth, 6 pwynt, ddim mor hir gobeithio. I ni ddysgu sut mae dioddef yn obeithio. Mae Paul yn rhannu I gyfyngiadau I ddechrau. I gyfyngiadau, I limitations. Mae o'n dweud, yr ydym ni am I chi wybod gyfeillion, am y gythrymder a ddaeth i'n rhan yn Asia, yn trechu ni, yn llethu ni, mor llwyr, nes I ni anobeithio am gael byw hyd yn oed. Nawr, doedd Paul ddim yn wimp, oedd o ddim yn gymeriad diasg yn cefn o gwbl. Dwi'n cofio darllen pan o'n i'n y coleg rhyw fath o hanes bywyd Paul yn y llyfr bach yma. A mae o'n hanes reit cyffroes, mae o'n reit ddiddorol, rhyw fath o nofel ydi o, am Paul. Ac mae'n meddwl amdano fo yn cael ei garcharu sawl gwaith, yn cael ei chwipio sawl gwaith, yn dal I godi. Doedd o ddim yn un I gael ei drechu. Doedd o ddim yn un I gael ei sigo. Oedd o'n wydyn, oedd o'n gadarn I argwyddiadau. Ac eto mae'n cyfeirio at brofiad yn Asia. A does neb yn gwybod yn union lle. Mae rhai yn dyfalu hwn a dyfalu'r llall, ond mae o'n mwy na lai'n deud fill the gap, achos dy ddim yn deitha ni'n union be oedd y profiad. Ond mor llwyr nes I ni anobeithio am gael byw hyd yn oed. Oedd I fywyd o yn y fantol, erledigaeth, prawf corfforol, da ni ddim yn gwybod be oedd o, ond oedd I fywyd o yn y fantol. Teimlasom yn ymwneud ein bod wedi derbyn dedfryd marwolaeth. Oedd I'n ddi arno fo. Oedd I'n dywyll arno fo. Oedd y diwedd yn agos. Dyma Paul yn de, nath eistedd mewn cell am flynyddoedd yn disgwyl y diwedd. Dyma Paul nath deithio a mynd trwy stormydd a treialon. Ond yn y sefyllfa yma, oedd I'n awr dywyll. A wedwch chi, mae yna adegau'n gallu bod I ni weithiau. Da ni'n gallu teimlo bod ni mewn rhyw dwllwch, a twllwch ddim yn gadael ni. Cysgodion, gofid, concern. A da ni'n meddwl I be? A falle bod chi yna rwan, mewn rhyw gyfnod tywyll. Neu falle bod chi'n nabod rwy'n mewn cyfnod tywyll. Mae o'n dda I ni wybod bod dynion mawr yr arglwydd wedi bod yn yr un sefyllfa. Dwi wedi siarad yma am Spurgeon o'r blaen, a mae yna fideo ar gael yn Saesneg am iselder Charles Spurgeon, un o bregethwyr mwyaf yr egwys. Mae dynion da yn cael iselder. Mae Cristnogion da yn cael eu taro nôl. A mae o'n gysur I wybod hynny. Da ni ddim yn hunan gynhaliol. Da ni'n feidrol, da ni'n frau iawn. A gallwn ni deimlo yn ym hunain rhyw ddedfryd marwolaeth. Mae cydnabod gwendid, mae cydnabod diffyg yno ni yn bwysig iawn. Oeddwn ni'n claddu dyn ifanc dyn o'r blaen ac oeddwn ni'n dweud rhoi teyrnged iddo fo ac un o'i storis amdano fo o bod wedi bod allan efo'r hogiau a gwneud rhyw gampau efo rhyw gar a rhyw car links a rhyw bethau. A gweiddi oedd o yn y cae yma, fedra I ddim. Oedd o'n trio gwastadu'r cae ar ôl neu golwg efo teiars ar y cae yma, o dynnu'r links yma. Fedra I ddim.
A mae'n bwysig iawn bod ni'n gallu deud hynny. Fedra i ddim. Ac os ga i ddeud, i dynion ddim yn hawdd i ddeud hyn. Mae merched yn fwy tebygol o rannu, ond fel o'n i efo nghlust, o'n i'n eisiau cydnabod bod gyda fi broblem. Mae cydnabod gwendidau yn onest. Un hunain ac i eraill yn ddoeth, yn bwysig iawn. Yr ail beth, da ni'n gweld yn yr geiriau yma, ydy dysgol Paul am drigaredd Duw. Gras a thangnefedd i chi, oddi wrth Dduw ein tad ar arglwydd Iesu Grist. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Y tad sy'n sicrhau a'r Duw sy'n rhoi pob diddanwch. Felly, oedd o methu, oedd i tanc o'n wag, oedd gennym fo ddim yr adnoddau, oedd ar ben i denyn, ond oedd gras ac tangnefedd wedi cyffwr. A mae o'n sgwennu mwy na lai i ddweud wrth yr eglwys yma'n Corinth, grandwch, dwi'n gwybod lle i fynd, dwi'n drampyn yn gwybod lle mae yna fwyd. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Mae o'n sicrhau, a mae o'n ein diddannu ni. Da chi a fi licio diddanwch, da ni'n licio bach o hwyl, da ni'n licio bach o wenu a ryw stori diddan, cwmni diddan. Mae Duw yn gallu diddannu ni. Mae Duw yn gallu nesau ata ni. Mae Duw yn gallu closio ata ni. A'n cynnal ni, falle bod y storm ddim yn gadael, falle bod y salwch dal efo ni. Falle bod y swydd wedi mynd. Falle bod y ffrindiau ni wedi gadael ni. Ond mi all Duw yn diddannu ni. Nid bod ni'n stoicaidd ac yn sych ac yn teimlo, wel, John Bwys, da ni yn isel. Ac yn yr iselder yna, yn y cyfnod yna, yn yr argyfwng yna, mae yna Dduw sy'n sicrhau a mae'n rhoi pob. Nid blancet, nid cyfer, nid one size catch all, ddim fel la, pob diddanwch. Hynny yw, mae o'n gymwys i chi, i'ch sefyllfa chi. A bech bod yn swyl efo'ch gwendidau ac efo'ch cyflyrau. Bech meddwl bod chi roed y gwyneb ymlaen efo fo. Mae'n medru deall ni, mae'n gwybod yn gweithneithuriad ni, mae'n gwybod yn ofnau ni. A mae'n cyffwrn chi lle da chi'n brifo. Pob diddanwch, bod o'n feddyliol, bod o'n seicolegol, bod o'n ysbrydol, bod o'n gyrfaol. Diddanwch yr arglwydd. A mae'n diddannu ni ym mhob gwrthrynder. Mwyn i ninnau trwy'r diddanwch a gawn yn ganddo ef. Allir diddannu'r rhai sydd dan bob math o othrymder. Felly mae Duw ar gael ar ein cyfer ni. Da ni'n gwybod lle i droi. Yn yr blank check yma, yn y sefyllfa pob gwrthrwmder, mae Duw ar gael. A dyna pam os dio yn diddannu ni, os ydy o'n delio fo ni, os ydy o'n nesau ata ni trwy'r ysbryd glân. Wel, ydy o'n mor bwysig bod ni'n troi ato fo ac yn agor y gair, yn gwario amser, yn fyfyrio yno fo, ac yn amser i fyfyrio ar ei berson o, ar ei addewidio nhw. Fe ddysgol Paul am gymeriad Duw, am natur Duw. Mae o'n dad. Mae o'n dad. Sil diwetha, ni'n cofio Sil y Tade. Oedden ni'n edrych yn ôl ar ein tade ni gan ddiolchgar amdanyn nhw. Mae Duw yn dadol. Mae o'n gefn, mae o'n driw ar gyfer i bobl. Allwn ni bwyso arno fo a gwybod am ei gynhaliaeth o. Dyma'r llyfr dwi wedi cloddio arno fo ers dyddiau coleg. Falle bod chi'n edrych ar lyfrau fel hyn a meddwl, wel, fath yn sych amdanyn nhw. Mae rhyfedd sydd â chi a fi wedi dysgu lot am Brexit, a wedi dysgu lot am Covid-19, ac ar ryw arbenigedd personol ar pethau yma. Ond yn y gair, da ni'n oleuedig. A weithiau mae'n dda mynd i fewn i ambell i esboniad. A Philip Edgecombe Hughes. Mae'n dweud fel hyn,
No suffering, however severe, can separate the believer from the tender care and compassion of his heavenly Father. On the contrary, it is precisely in the extremity of the believer's weakness, pan dan ni ar yn gweitha, the supreme power and grace of Almighty God are magnified. No matter how great the sufferings a Christian is called upon to endure, they are matched, and more than matched, by the comfort which God bestows. The comfort is never outweighed by the suffering. Wow. Na chi frawddeg, werth I gofio. Dywys pa mor dywyll, pa mor unig, pa mor ddigalon. Da ni'n cloriannu'r profiadau yma. A mae yna rai profiadau sy'n gadael ni. Da ni'n gobeithio bydd y Covid ma'n gadael ni. A bydd y Covid yn mynd. Ond mae yna bethau eraill yn aros efo ni. Digon I ti fy ngras, Paul. Mae rhaid I fyw efo'r symbol yn y cnawd. Beth bynnag mae'r rhagluniaeth wedi gosod o'n blaen ni, beth bynnag ydy'n galwad ni yn sefyllfa ni, allwn ni ddim I newid o. Allwn ni ddim newid amgylchiadau bywyd. Maen nhw just, da ni'n gwybod, dyna'n sefyllfa ni, da ni allan o waith. Neu da ni'n gwynebu sefyllfa dirdynol o unig. Ond Dyw ddim yn gosod ni, dy'r arglwydd ddim yn gosod ni yn y sefyllfa yna, heb yn nabod ni, a gwybod bod gen fo nerth I ni yn bersonol. They are matched, and more than matched, by the comfort. The comfort is never outweighed by the suffering. Na pam bod ni'n troi at yr arglwydd a gwybod bod ar gael ar ein cyfer ni. Psalm 31. Mor helaeth yw dy ddaioni sydd yn nghadw gennyt i'r rhai sy'n dofni ac wedi I ymlygu i'r rhai sy'n cysgodi yno't. Ang hynny yng ngwydd pawb. Mor helaeth yw dy ddaioni. Nath Paul ddysgu am gymeriad Dyw ac am natur Dyw. A mae Dyw fel a bob dydd. Dim haid ni fod mewn argyfwng. Dim haid ni fod mewn sefyllfa fel Paul I brofi hyn. Yng ngwydd pawb, ger bron y byd, mae'r arglwydd yn diddannu ni ac yn adnewyddu ni ac yn bendithio ni. Felly, fe ddysgodd Paul am ei gyfyngiadau. Doedd o ddim yn Superman. Oedd o ddim yn super ysbrydol. Ath o ddysgu am drigaredd Dyw. A myfyriwch chi am yr adnodau cyntaf yna yn yr epistol yma. Ond gyna mae'n dweud bod o wedi dioddau fel Crist. Lle mae'n deud hynny? Wel, fel y mae dioddefiadau Crist yn gorlifo hyd atom ni, felly hefyd trwy Crist, y mae'n diddanwch yn gorlifo. Nawr, mae'n un ffordd oedd dioddefaint Crist yn unigolyddol terfynol. Hynny yw nath Crist farw ar ben ei hun a dweud gorffennwyd. Dydy dioddefaint Crist ddim yn parhau yn yr ystyr bod angen tywall gwaed yn gyson. Na. Fe farw Crist ar y groes unwaith a fe atgyfododd a mae o'n fyw. Ac eto, da ni'n gwybod, mae gwas dioddefus o'i Crist dod I fyd oedd yn ei wrthod o. Ac yn ei gablu fo, ac yn ei barddio fo. A mae'n dweud, da chi ddim yn fwy na'r meistr. Mae'r meistr wedi cael ei erlyd, fyddwch chi hefyd. Di'r gwas ddim yn fwy na'r meistr. Mae dilyn Crist yn golygu codi'r groes. Mae dilyn Crist yn golygu bod ni yn cael arteithiau. Mae'n gallu bod yn lwybr unig am y blogaeth. Mae arddel Crist a sefyll I fyny. Fel nath Eirwyn wneud efo bobl yn rhegu enw fo. Mae'n costio. Mae sefyll o blaid gwerthoedd Crist. Mae yna bris I dalu. A mae Paul yn dweud, mae dioddefiadau Crist yn gorlifo hyd atom ni. Ond os di'r tad yn diddannu fi, mae'r mab yn diddannu fi. Hefyd trwy Crist, y mae ein diddannwch yn gorlifo. Nid rhyw dricl bach, nid rhyw dropyn bach, nid rhyw lymed bach o ddŵr. Mae'r diddannwch yma
Mae fa sa'n taflu ni fewn i'r ffynnon. Mae diodanwch yn gorlifo, mae o fy nghwpan sy'n llawn trwy Grist. Mae'n dysgu am Grist. A cofiwch y gair a ddwedais wrthych. Nid unrhyw was y fwy na'i feistr. Os erlydiasans fi chadludiant chithe. Os cadwans fy ngair i, fe gadwans yr eiddo chithe. Mae'n dysgu fy rhaid i filwr da Iesu Grist ddiodde. Ac allwn ni ddim bod yn boblogaidd fel Cristnogion. Gwyneb byd pan ddywent pawb yn dda amdanoch chi. Da ni ddim eisiau ennill rhyw gysadleuaeth talent a bod y dderbyniol. Ar ddiwedd y gwynfydau, gwyneb byd y Tregarog, gwyneb byd y Tangnefeddwyr, gwyneb byd y Pur o Galan, gwyneb byd pan a'ch erludiant. Mae'r Tregarog, y Pur o Galan, yn mynd i gael ei erlyd. Felly, da ni'n dioddau fel Crist. Beth felly sydd yn dod gan yr Iesu i orlifo? Wel, mae'n dweud yn hyfryd iawn am grym i atgyfodiad. Teimlaswm yn ym hunain ein bod wedi derbyn dedfryd marwolaeth, rhyw benid penodol, ti'n mynd i farw pod, na fo, dim hwylio i'r ifain, dim byd arall, dim cynlluniau, scrapio dyddiadur, ti'n mynd i farw. Ond o Duw yn defnyddio hyn, yn cadw rhag ymddiried yn ym hunain. A mae yna rhyw self-reliance yn does, rhyw falchder bach yna ni'n meddwl, wel, allai gopio. A mae Duw yn deffro ni ac yn dychru ni fel ges i frawd i llun yn siarad ar adre. Da ni mor frau a da ni mor feidrol. Dim ond germ bach yn ynglys di, just beth bach oedd o, ond oedd o'n just yn llethu fi. Allan ni'n ymddiried yn ymwneud hunain. A mae Duw yn rhoi pethau ar yn llwybr ni, just reality check. Da chi ddim mor abal y hynny. Da chi ddim mor gynhaliol, hunan gynhaliol y hynny. A mae balchder yn gallu just slifio fewn yn dydy, fel i ddew yn dringo fyny coeden yn ar y deg ac yn mynd drosodd y coeden. Balchder. A mae'r person fwyaf swyl gallu bod yn falch. A cymellion ni falch. A bod ni wedi copio. A weld yn a llwyddo. Pat ar yn... Na. Dim pat ar yn cefn. Pwy da ni yn trystio felly? Yn y Duw sy'n cyfodi y meirw. Os da chi'n teimlo bod chi'n mynd trwyddi neu yn cofio profiad da chi wedi mynd trwyddi, dychmygwch y disgyblion i cael ei dadrithio a'i siomi, ei meseia nhw, ei bigal nhw ar y groes. Maen nhw'n gadael o wrth y groes. Mae Pedr yn ei frydychu fo. Dadrithiad siom y disgyblion. Dim ond Iowan a Mair, chydig o wragedd wrth y groes. Ac eto, y bedd gwag. Pwy sgynna ni? Duw. Pa fath o ddiw? Be di brand o? Be di i neges o? Be di DNA diw? Be di gallu diw? Be di posibiliadau diw? Pam bod yr exodus yn bwysig iawn dod allan o'r aifft? Pam bod ni'n dathlu'r Pasg adeg yna? Pam bod ni'n cofio yr atgyfodiad? Wel, y Duw sy'n cyfodi'r meirw. Ti cefn i fi fan hyn, Cildwr, mae yna hen fynwent. Mae'n llawn dop efo'r bedyddwyr cynnar. Y Duw yn mynd i gwynebu y meirw a'i atgyfodi nhw. Nid jyst ar ôl 3 diwrnod. Ar ôl miloedd o flynyddoedd. Y Duw sy'n cyfodi'r meirw. Na'i brand o. Dwi'n licio adnod yn lyg am Gristnogion. Pwy da ni? Plant yr atgyfodiad. Plant yr atgyfodiad. Da ni'n meddwl am gyfnod y Pasg a Gwanwyn a bywyd newydd a'r hael allan a blodau a ymateb. Wel, mae hynny'n wir am yr egwys. Da ni'n dathlu bob sul. Cris byw. 2 o sylfaenwyr Cildwrn, oedd Charlie ac Arfon, oedd nhw efo grŵp yr atgyfodiad. Wel, mae Cristnogion, da ni'n blant yr atgyfodiad. Hynny yw, mae Cris ni yn goncwerwr.
Mae o'n frenin, mae o'n arglwydd. Mae o'n bob dim sydd angen iddo fo fod. Dros y byd a pechod a'r un drwg. Mae o wedi concro. Dwi'n methu copio með Paul, ond Duw sy'n cyfodi y meirw. Plant yr atgyfodiad. Y gallai Duw i godi hyd yn oed oddi wrth y meirw. Pwy mae'r geiriau yn Abram yn Hebread 11? Yn mynd â'i fab i gael ei eberthu. A mae Isaac yn gofyn, lle mae'r aberth? Wel, medde'r adnod, mae gennym ni Dduw all godi hyd yn oed bobl oddi wrth y meirw. Dyma chi y Duw all atgyfodi'r eglwys yng Nghymru. Glwys ni Stewart Bell yn dweud yn do am China adeg yr erledigaeth pan gorffennwyd yr erledigaeth oedd yr eglwys yn fyw. A dyma di'n gweddi ni dros Sir Fôn a dros Gymru. Weitha'r lockdown, weitha'r pellter, bod yr ysbryd glân ar waith. Ac all Duw weithio a codi bobl. A rhoi bywyd newydd iddyn nhw, a'i aileni nhw, a'i adnewyddu nhw, a rhoi hyder. Pa math o Dduw sgynna ni? Y creuwr, cynhaliwr. Ond, da ni'n blant yr atgyfodiad. Mae'r llysor hwn gennym mewn llestri pridd. I ddangos mae eiddo Duw yw'r gallu tra'r agorol, ac nid eiddom ni. Paul, digon i ti fy ngras. Mewn gwendid y daw fy nerth yw anterth. Fethu yn llawen iawn. Fe am ffrostiaf. Neu gymryd o ar fy nghen. Yn fy ngwendidau, nid bod fi'n debol. Mwyn i nerth Crist orffwys arnaf. Am hynny, dwi'n ymyfrydu mwyn Crist mewn gwendid, mewn sarhad, mewn gofid, mewn erledigaeth a cyfyngderau. Pan wyf wan yna rwy'n gryf. A dwi wir yn gwerthfawrogi yr ail lythyr yma, achos mae Paul yn rhannu yn onest iawn ac yn frau iawn ac yn fregus iawn trwy'r llythyr yma. Mae 2 Corinthiaid yn bwysig iawn i ni ddeall yn gwendidau ni a'r ateb sydd i gael, a'r gonestrwydd. Ewch ar ei ôl a darllenwch 2 Corinthiaid, mae o'n fel i'r enaid 2 Corinthiaid. Dwi'n fodlon cyfaddau, sarhad, gwendid, gofid, erledigaeth. Dwi wan. Ymddarostynnwch dan hynny, dan lawd cadarn Duw. Jyst derbyniwch y drefn. Falle pas strancio a pwdu a gwylltio. Jyst derbyn, lle da chi? Fach swydd chi wedi mynd. Fach ffrindiau chi di'ch gadael chi. Fach priodas chi wedi chwalu. Chi methu gweld eich plant. Mae yna bethau allwch chi ddim i reoli nhw. Wel, dewch â nhw i'r arglwydd, achos mae law o'n gadar. Fel y bydd ef, yn ei amser, yn eich dyrchafu. Falle gymryd o flwyddyn neu 2. Da ni'n gwybod beth ddaw. Allwn ni o'n reoli beth allwn ni reoli. Ond mae yna bethau allan yn reolaeth ni sydd i gyd yn reolaeth Duw. A mae o'n mynd i weithio. Yr olaf y fydda blaenaf. A'r blaenaf fydda olaf. Disgwyl wrth yr arglwydd. Felly, mae wedi dysgu y 5 peth yna, 4 peth yna, yn barod, bod o'n gyfyngedig, bod sigaredd Duw yn mwy na digon. Mae wedi dysgu bod o'n gyfod dioddef fel Crist. Mae wedi dysgu am yr yr atgyfodiad. Beth am annog pobl eraill? A mae hwn yn bwynt ymarferol pwysig iawn. Cynnil, ond pwysig i gofio. Mae Duw yn diddannu ni ym mhob gwrthrymder. Fel o'n i'n dweud, da ni'n dramps yn gwybod lle mae yna fwyd. Mwyn i ni, trwy'r diddannwch a gawn ganddo ef, allu diddannu'r rhai sydd dan bob math o orthrymder. Da chi'n mynd trwyddi, mae yna rhyw brofiad gyda chi, mae yna rhyw ofid. Y peryg ydy bod ni'n sgwrs ni'n mynd at yn clwyfau ac yn gadael bobl efo'n clwyfau
Dyma'n mhrofiad i, dyma'r dadrithiad ges i, dyma'r siom. Os ydym ni'n symud ymlaen o'n gofid ni, a'n creithiau ni, a'n brywiau ni, i'r diddanwch, da ni ddim yn helpu neb. Di'n hanesio ni, dydy'n profiadau ni, dydy'n treialon ni, ddim bendith i neb. Yr unig bendith i bobl ydy dweud lle mae'r ffynon, lle mae'r bwyd. I ni allu diddannu'r rhai sydd dan bob math o'r thryfnder. Mwyn i'n unau, trwy'r diddannwch a gawn ganddo ef, ein allu diddannu'r rhai sydd dan bob math o thryfnder. Mae yna brofiadau yn dod i ni, da ni'n gwybod pam, a da ni'n meddwl bod o'n bad timing, a da ni'n meddwl o Dduw, ti wedi gosod fi'n y ddrama fawr ar sgript yma, a dwi ddim yn gwybod os ydi o i fi. Pam hyn? Rwan. A chi'n yn gwybod, falle fydych chi'n eistedd ar dren heb fasg blwyddyn i ddod, gysgwrsio fo rwy'n sydd wedi cael yr un profiad â chi, ac ar y pryd, oeddech chi'n gwybod be oedd y bwrpas y profiad yna. Ond mae Duw yn gosod ni ac yn paratoi ni i fod yn lladmeryddion gras. Da ni'n derbyn y baton. Da ni'n derbyn y diddannwch. A da ni'n cyfarfod pobl. A da ni'n dweud, dyma lle es i, dyma'r adnod ges i, dyma'r addewid. Da ni'n mynd â nhw at y bugail da. Da ni ddim yn gofyn nhw'n feddwl bod ni rhyw heroic, so bod ni wedi copio. Na. Da ni'n troi nhw i golygon at y ffynon. Achos yr unig nerth sy'n werth i gael. Iesu Grist ydy'r bywyd trygwyddol. Fo ydy'r cynhaliwr. Llawer o ofid a gaeth y cyfiawn, ond gwereda'r arglwydd ef o'r cyfan. Does dim yn wastraff yn ysgol dioddefaint Duw. A pwynt ola ydy gweddi. Oedd yn ymwybodol bod nhw'n gweddio drosto fo yn Corinth. A mae cynnal yn gilydd a cofio'n gilydd mewn gweddi. Llawer a ddichon heddiw. Tair weddi'r cyfiawn. Be fyddai'n neud? Dwi adre, llai mynd allan. Allan ni weddio. A sy'n mysio ni ddeud just weddio. Na. Da ni'n tynnu yn rhallau'r addewidio. Da ni'n galw ar yr arglwydd. A da ni'n meddwl, arglwydd, gna di'r wahaniaeth fan hyn. Ti di arglwydd, i'n plith ni. Gwaredigaeth raslon ar yr arglwydd. Grym gweddi. Be di'r perthnasad yma i ni, felly i chi? Be di'n cyfyngiadau ni? Be di profiad ni o drigaredd Duw? Ydyn ni'n fodlon dioddef fel Crist? Grym i atgyfodiad. Ydyn ni'n mynd i fodlon defnyddio a cyfieithu yn profiadau i annog a gweddio. Dioddef yn obeithiol. Mae yna sleid yma, i chi jyst feddwl cyn i ni gannu'r emyn ola. Mae'r dŵr yn gorlifo, mae yna ddwy ffynon, mae yna ddwy lwybr, mae'r un o'r afon yn mynd yn ei blaen, a mae llall jyst yn sychu fyny. Sgwn ni bore yma, os yna rhywbeth i'r ysbryd glân wneud yn eich bywyd chi, yn eich calon chi, fel bod chi ddim yn stagnant, ond bod o'r ysbryd yn llifo trwydda chi, allan i'r môr, a bod chi'n gweld gorwelio newydd. Meddyliwch chi am yr adnodau yma, a fe ganwn ni yn emyn ola.